Садовый микрорайонти шкул хӑҫан уҫӑласси нумай ҫынна пӑшӑрхантарать. Объектри ӗҫсене тӗрӗслес тӗллевпе ҫак кунсенче унта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин тата ытти тӳре-шара пулчӗҫ. Строительство 2020 ҫултах пуҫланнӑ, анчах ниепле те вӗҫленеймест. Пӗрремӗш подрядчикпе килӗшӗве пӑрахӑҫлама тивнӗ. Кӗҫех строительство материалӗсем хакланса кайнӑ, объект хакӗ те пӗтӗмӗшле ӳснӗ. Ку яхӑнчен пулас шкулшӑн Мари Республикинчи пӗрлешӳ яваплӑччӗ. Шел пулин те, ҫак шкулта пирӗн паян йывӑр самант та ҫитрӗмӗр темелле ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эпир паян шкула тухса шкулта строительный монтаж ӗҫӗсем мӗнле пынине тӗпчесе тата ҫак ӗҫсене малалла туса пыма мӗнле материалсем илсе хунине пӑхса тӗплӗн сӳтсе яврӑмӑр. Ҫак ларура пирӗн ӗнтӗ ҫак ӗҫе тӑвакансем пурте хутшӑнчӗҫ. Хальлӗхе объект 80 процента яхӑн хатӗр. Пӗрремӗшпе виҫҫӗмӗш корпуссенче ӗҫсем вӗҫленнӗпе пӗрех. Кӑшӑл чире пула санкцисем чӑрмав кӳнипе палӑртнӑ вӑхӑтран вӑраха тӑсӑлнӑ строительство ӗҫӗсем. Пӗлӳ ҫурчӗн тӑрринчен шыв лекет, кӳренчӗксене урайӗнче те курма пулать. Ӑшӑ янӑ стенасем типсе пӳлӗмсем хӑтлӑланса пыраҫҫӗ. Тӗп чӑрмав укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. Никама пӑхӑнман экспертиза пулӑшӑвӗпе усӑ курса подрядчикпа хула администрацийӗ хушшинчи ҫивӗч ыйтӑва татса парасса шанать республика Пуҫлӑхӗ. Подрядчикпа питӗ ҫивӗч калаҫу пулчӗ паян. Генеральный подрядчикпе пӗрле ӗҫлекен субподрядчиксем те вӗсем вӑтӑра яхӑн ҫакӑнта ӗҫлеҫҫӗ те тӗрлӗ ӗҫсене туса пыраҫ. Ҫавӑнпа та эпир паянхи кунхи лару-тӑрӑва сӳтсе явса питӗ питӗ тарӑнӑн тӗпчерӗмӗр. Паянхи ӗҫсене ҫавӑнпа та ҫакна сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн темиҫе кун хушшинче ҫывӑх вӑхӑтра ҫак йывӑрлӑхсене мӗнле сирсе ярса малалла ҫак ӗҫсене мӗнле туса пӗтересси пирки ҫирӗплетсе хума палӑртрӑмӑр. Пирӗн те тӗп тӗллев, паллах, пӗрремӗш сентябрьте ҫакӑнта ачасем вӗренме пуҫламалла. Садовый микрорайонта авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫӑлма хатӗрленекен шкул Чӑваш Енре чи пысӑкки шутланать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче 1650 ача парта хушшине ларма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев, Павел Иритков.